Well, hi, naughty kids, Asha, party girls. Alright? That was such a brilliant intro from my dad, AKA Vic, from realmauritius.com, and my name is Veena V. A massive welcome to you. Thank you so much for checking out this video. We are looking back at Mauritius from the 1990s, and do subscribe if you haven't done so already, because these next few videos we are releasing, we are going back, okay? We are going to be releasing this raw family footage of myself, my dad, my mum, my brother. So expect more clips like that. Expect some embarrassing outfits and big glasses and that really nice, you know, sense of family. You're going to see clips of my grandma and granddad and, oh, what life used to be like in Mauritius from the 1990s. So get ready for this and leave a comment below with your memories of Mauritius. Well, hi, naughty kids, Asha, party girls. Alright? Enn siklonn klas 1 inn fek anonse la. Azordi, bonn fam pe kwi manze, ki mo trouve la. Inn al fer masala zordi, fatige terib, me li retourne, li kwi roti pou so garson. Hein? Farata pou so garson. Hein, rekoumans kwi la. Ki ou pe fer, Stella? Hein? Ki ou pe kwi la? Brinzel. 71 banane pou gagn taler. Mo fatige, fatige. Ki diri ou pe kwi la? Basmati mem? Wi. Ki ou met la? Brinzel, mo met pomdeter, mo kwi. Koze, koze avek sa. Hein? Bann zanfan la, ki pou dir sa? Vina. Vina touzour move, hein? Vina ankor move. Alert, wi. Lavil. Lavil, bon garson, li. So basically, my dad just said that I was naughty and my brother was good, which was not the case. So I thought it was needed for me to come and do these voiceovers now and again. There's some other things in today's video which I'm gonna interject with some commentary for you. Obviously, as you can hear, most of today's video is in Creole, which is the language of Mauritius. If you want us to translate anything, do let us know in the comments below and we can definitely do that for the next video. To bien pran lintere to garson. Ala, ki mo trouve, mo'nn kwi diri. Mo fer bonn fam travay, servi so rice cooker. Tir, tir sa la, ke? Tir kouvertir rice cooker la, mo kapav montre sa mo'nn kwi diri. Mo gagn li pa pou krwar mwa, non, mo'nn kwi diri isi. Montagn de kase. Montagn, kichiri kawali. Montagn, hein? Wi, sa. Kichiri? Wi. Wi, ah, wi. Kichiri ki enn, mo ti kwi la. Hein. Ek la, mo antann enn fason. Kichiri, ala, kichiri, se koumsa, se koumsa, dal la. Dal la. Wi, sa, mo ti fer koumsa, sa. Oubien, mo ti enn dal gra, mo ti kwi parti dakal. Fer diri la, la. Ou pran sa dal la, sa diri la, ou met ansam, ou lave. Diri la fini kwi, kan dan rice cooker. Ou pa bizin kwi. Mwa ti kwi dal la apar. Dal gram. Apre, ler mo diri la, ler mo met li, lerla, li vinn korek. Lerla, apre mo fer avek dal gram. Mo ti met dal gram, pa ti enn lot dal, mo ti met li ti bon. Ki ou ti fer? Kichiri? Be si ou fer kichiri, pou dal gram, ti koman? Ki kwi ankor? Laviann, non? Hein? Laviann, la, mo ena pran enn soz la, enn manze arab la, zordi mo ekoute, de fwa mo fini koze. Lanti? Ah, laviann laba. Enn manze, enn manze. A cyclone warning class 2 is in force in Mauritius. A cyclone warning class 2 is in force in Mauritius. Fifth cyclone bulletin issued at 13:45 hours today. At 13 hours, severe tropical depression Ingrid was centered at about 325 kilometers Ki dat zordi, Peter? Northeast of Mauritius. Ah, samdi le 25. 17.8 degrees south, longitude 59.4 degrees east. Ingrid is now moving in a direction between south-southwest and southwest at about 8 kilometers per hour. Bann fam pe get televizion, finn get informasion, hein? Asha? Asha mem pa get informasion. Ou get informasion, ou konn tou seki pe pase antie lemond. Hein? Asha pa gete? Asha, sa nek li kontan sa, li danse sa mem. Kwi manze, li danse, sa mem li kone. Ou mem konn tou. So I don't think you can hear my dad's sarcastic tone, but he just said that my mum, all she likes to do is dance. No, sorry, is cook and then dance. And then my dad is saying my grandma, who you can see in the clip right now, she's good because she watches the news. Again, I just wanted to interject here to say my dad was being sarcastic. Siklonn klas 1 ankor zordi. Ou'nn kwi tou sort kalite manze ou'nn donn mwa, depi ler ou pe okip mwa. Pa kapav bliye sa. Manz kichiri zordi. Rougay. Seki mo anvi manze, mo pe gagn. Manz roti. Okenn plas pa bon manze, apar dan mo lakaz. Mesaz ou done ou gran garson, non? Ou gran garson. Ki mesaz? Ki mesaz? Tou zafer bien, tou zafer pou mars bien. Wi. Mansionn zot nom, bann zanfan la. Nek dir zot soz. Ale, mo dir zot enn orevwar. Mo bien kontan, mo pe koz ar zot. Wi, mo bien kontan, mo pe koz ar zot, Vina, Lavin. Zot bizin avoy enn kart pou Bam la. Bam pe gagn 71. Seremoni inn koumanse. Hein? Seremoni de televizion. Kivedir? Seremoni lindepandans. Ki ou pe koupe, koumsa? Ki ou pe koupe? Kari pa pou manze? Nek kwi mem ou? Sinon, kwi, nou gagn manze. Savedir mama la pa'nn donn manze. Diri to'nn fini kwi, hein, get sa. Rapid selman, ou dan ou laz la, mo pa gagn konpran, me sa kalite rapidite ki ou soz la. Letan touzour siklonik, klas 1, lapli bien tonbe aswar. Demin, pa kone si pa pou gagn avion pou al Langleter la. Parski demin, zot dir siklonn la kapav vinn inpe pli pre. Kan nou pou fer la, lindi le 13, 9:30 in the morning. Donk, kapav retourn Langleter ou non. Divan pou bate ankor. Hein? Siklonn klas 3, pa kone ki pou arive la. Pou ale, mem pa pou ale. Hein, ou pe kontan, ou? Hein, ki ler sa zordi la? Ki ler meni? Manze siklonn, siklonn mem la, roti ek soz, tuna. Wi, roti, mwa. Ki sa? Pipangay. Dia sa siklonn. Get siklonn deor. Ki kalite? Lapli, divan, klas 3, pa kone ki pou arive la. Nou telefonn airport taler, cheke enn kout. Pa flight pou cancel, pa pou cancel. Ena ki laba siklonn la. Telefonn pe sone. Alo? Wi, koze? RealMauritius.com, bringing the island sunshine.